was again alive. Yo. Tired. Federe manyora federe kambani manyora. Dinsa. Keys. Waziba mfana wasiba. Mfana usawara mfana akabona kadi 5 December bafethu ke dropa EP bafethu wabona dropa EP bafethu tla bona nje 5 December bafethu na dropa kadi 5 bafethu EP bafethu yazwakala bafethu la ziba mfana ke mfanele wa di unique sound la mswara Bugs and Keys bafethu ke mfanele wa di unique sound bafethu Bugs and Keys bafethu ke Bugs and Keys bafethu ke Keys tla bafethu ke Bugs ni tla bana bafethu ke skiki ke lock drag faka lock drum bafethu damane ke Keys tla bana bafethu damane ke faka tla bana mfethu ke faka lock drum tla manyora bana mfano ke Bugs and Keys tla manyora bana wala tla bana ora lu ke Bugs ni tla bana mfano lo di Dixon tla muthiaka mfane ke Bugs ni tla bana cho dinsa manyora dinsa sawara ke tlo zwakala ko phathing ya gona sawara sa fela pelo eshkela pile bafethu ke mthad bafethu la pile bafethu actually Bugs and like drama ke sound e joa look drum re mano mboza potso engwe enga se khonong go e raba itse school bafethu ka re ke dropa EP ka di 5 December bafethu ke mfanele wa di unique sound bafethu Bugs and Keys bafethu ke Bugs ni tla bafethu ke Bugs ni bafethu ke Bugs ni diamond ke Keys tla bafethu diamond ke Keys bafethu Bugs and Keys bafethu lo ka le botsa ke Bugs and Keys ezara ka le chaela ke Bugs and Keys mfano wa di unique sound o bona ka repeat bafethu cheka mfanenyane Bugs and Keys asa lezara ka le botsa bafethu yo lezara ka le botsa bafethu ka re ke dropa EP ka di 5 December bafethu le cheke bafethu look le unique sound bafethu usawara ke tlo beta lock drum fela ejo Bugs and Keys faka lock drum tango amfanele ke Keys tla bafethu ukele ka le botsa ukele ka le shela mfanele ke Bugs ni tla bana ke mfanele mo rest bafethu mfana wa di unique sound bafethu o itse a ke nagana sento re ke beta unique sound kwele kana ka jeko ka betha gona le go ke betha ntemo ka si mo ba re ke ka wena
betha mo kuvuki da bafethu vandag wa tabe ntse ke shapa unique sound fela bafethu unique sound bafethu today ke mo studio bafethu wa bona mara ke tla le betha ka osane ke lotlise something mara ke tshwere fethu ke mfanelo di unique sound la mtshwara kiss re ka septa bafethu ke bokore ba lela ka e manyora mara ke tlo tswa sekgala cause ke batlile o tlhapa tlo refreshanya manzara re ka septe manyora ka mo ka septe manyora ka septe manyora Bugsy. wa tsiba Ditsambo so. khambani skini ya ke relaxitse ntwana bona yaanong Alright. mnate Yaanong wena ha o le clown-o, direlang ka wena? ye Direlang ka wena ha o le clown-o so? ke tshitse Ejo O Bugsy kgona please. ngena ba tla dlala ka lena cause bona o ikentse clown. mbetse ke relaxitse ka ikutlwelela ke re ke wa tsiba la re dintsha Bugsy manyora no arabe di-text ka ko WhatsApp. o sa warang bana ka ke tla tshoga alora mona o tsaya ka di-number tsa Wena Bugsy. Re phela re buang ko njam. Wena Bugsy 640 o mpoditse something. 640 ke mama What means? 640 Are. Ejo Bugsy. elor wena ko bofrosta ko wena ma Bugsy. serious ko wena ma Ke thabotse. And what means? You dog. O mpoditse something, mara. I can't go bolela anything cause Ejo Bugsy. khambani Brian ga kena di-lyrics mara ga kena di-beat. bola ropelle ropelle da mfanaka ke go fakira O batla ke go direla video mos. tanna betha no mo life mo E o utlwele he. go reditse mfa Utlwa e ba re tšhomiwa metsi ya mmene stele ke stele nyakane ka phele 16 sepe le motšheke ba re ke ya mmene ke le mathene ba ntšheka past 10 di-midnight session le bo ya mmene re gopa difene ga ke tsena ba re dash tsola dišete a to z metsi mazete dabile skeke bafana ba distance re na le bo mathene a tshwere bo mogele ka bo past 10 ke re bethile di-midnight session utlwa ga ba mpona ba re balate ya mmene balate ya mmene balate tshwara ngwana wa mo ntse re se ka e bone ke letse ke le se ba so leave me alone baby ke le wa blush re tlhera ka go a le nna ya go wa se qwa e be tsa le braya kala gape Wena stayela wena. wena wa pasa mo Ye wena kuruvakazi wena ye Wena stayela. hayi awabetha bafana wayibetha kota mfana yo hayi wayibetha kota mfana ya amfana wayibetha kota straight yo awawopela bafana straight kula ikhona mfana awubetha kota mfana ya otho yo ke tlo mo neya ya feature mfana hawa wa be ubetha kota tse ke tlo mo neya feature batsini hayi mo ubetha fake Hayi stayela musibena ngicina utisa uCaspanyo Vesti. Hayi. hayi mfethu kuyanyiwa mfethu angithi masibacela usizo abafuni mele Manje size so ne record label. hayi i-record label ayi angiyifuni nje hayi ama-artist ayahlupha ama-artist ayinkinga otherwise munna sizikip otherwise sizikiphani munna
Awubani ingane kabani lekhalayo manje? Ke ngwana ya mmene. Oh young man una le ngwana ka mo wa opela. Ay ediabuya man. Brayaka a ke sura go dira yang mo a ke sura batla video ya di lyrics kana ya Ay brayaka. Awutinge ivideo ya dile. Ule monate brayaka. Awule monate mfana. Awutinge ubethe video retseke. Awule monate. Maya brayaka. Ukadile nini ushapa namba? a ke dilo tsa ka bo matchways mara ntse ke sena di Match. beat studio Ay brayaka. More practice mfana. More practice. Banna. Ningahleki bafethu ngizama ukuni-advise practice ntwana kumele wazi isitayela sakho bro wami isitayela sakho kumele usazi ukuthi wena umuntu oso udila ngento eso uyangithola Mara mfana wa betha. ukene neflow lakho ungahamba ujampa nje Mara wa betha wa muka. wena uyabetha mara hayi mfana hey Kocho ta. saseyinde lendlela yanyiwa la ku-music industry bafethu kuyanyiwa Ya kuyanyiwa. Phela wena Style batshele ngesitory sakho uphuma kuphi wena ngemusic mntwana. bala bantu bayadlala Bro, Baxoxele. Rebelele. bethu mina ngithathe many years kule nto music uyangithola ngizama kahle into bengifuna ukuzenza zonke lezi zinto uyangithola at least manje sengiya-understanda ukuthi okay mangingena ku-piano kumele ngenzeka so ngihambe kanje mangingena ku-hip hop kumele ngihambe kanje uyangithola sengikelezile yonke lento leyo sengiyayikena ukuthi okay piano ngilibhalansisa kaso i-hip hop ngiyibhalansisa kaso sihlanganisa ziyahamba lezi zinto yanyiwa wa go ira handi beat mo Ana mfana kwa sawara na ke betha unique sound mfana kwa sawara. wa producer ke batla studio braya Sawara re tla bolela mfana re tla bua. ya Manje Style abazwisi ukuthi wena ucula kanjani. hayi khuluma zaye mfethu Phela ngithembe wena lana. phela mina ngishaya hip hop ngizosuka ngiraphe nge-English maya ngayani ngizwe Wabona le thabise uthiyaka yana. Style yabo cula. angisalisanga bengimkhombisa bafethu yanyiwa la kwindawo cabanga uhambe ufikele kuKabza ucule amanga cula into engekho uyabona ukuthi at least Uke waya wena kuKabza wazelaphi wena? sengiyasho ukuthi umuntu kumele apractice mfethu ngangithola Mara wa izwe re betha cut and paste mona wa tseba lo. sure mara Akona motho perfect ka go pela mona ra bana ra le master ba. cheka brak ha ke re una le motho a perfect ka opela ngithola Cho. motho le motho tshwantse a be le style sa hae dog ha o kena game o tshwantse o be le style sa hao ha everyone Jaka nna so. uyangithola Cho. uyangithola it's not like everyone itlo ba limeke Cho. it's not like uyangithola motho le motho na dintho ya hae braya Just like everyone usoba khuluvakazi. Ngiyakuthola. uyazi injalo bengizama ukumkhombisa net naye nani hey senibona ngathi manje ngimqoshile omunye umuntu ayina bengimkhombisa nijwayele ngenza ama-jokes manje nibona ngathi mhlawumbe ngiyamdelela or kanjani akusikudelela So ya no wena o betha njaka. ngibetha amapiano brayaka ngibetha kwaito ngibetha hip hop leli kompo soon ngiyobetha le kompo no Ya le nna ke di betha kaofela. hlakantsha biti ya le kompo ra re di bethe bafana Ya nna ke na le check tsena mo YouTube o di dola tsaka tsa le kompo da go tlase. my hankari a ka siri flop phela yo shapa kota nna Baxini. Yeah. Before utlo betha kosha le motho o
tshwanetse re utlwise style sa hae. ya bua vara lesaka khuluvaka zawo emenyane mfethu Bagzi a ke bue nnete mang mara bua vara ejo style bethanyana mo a ke re mo studio no bethanyana re utlwe mo a ke mo studio e re ke o bethele something yana ya o bethela nthonyana ya lekompo o bethela nthonyana ya lekompo okay freestyle ke nna pha mamelang phela ai ke ba mae le lena le ntsia byang man okay ke nna Pablo vesa ke khokha ke misi kakhulu ke nna Pablo vesa ke khokha ke misi kakhulu style ungangezwa lefatsi kaufela Jozi 2 kilo umlilo come on man aw bana ujilo mato jilo wona ro bereka yanga ntiju ukubile mfano lo bethile flowing flat ai bra problem ko ra ke motho wa di freestyle a ke motho wa di freestyle wena tsanya beat ku bontshe no ke mo studio mfana wait ujilwe Bagzi wa bona ntšhane ke buela ka yone no tlo ira so studio tshwanetse thome mo liveng re mo utlwe pila ntsia bia hantle lona le ntsia bia ke nyaka o le tisa ka moka ke o le tisa ka moka kaofela ya nong ke le bontsha re ke le tisa ka moka ya nong mara style ke o le tisa ka moka ya le botša mos re bethela on like se wena o le kompo sharp ne a ke le kompo bra ka ke di betha ka moka betha piano ke betha piano re shapele flowing tsela tsa mapiano ge monna re go fake oh all right let me try Bagzi ni mkupa mfollow sawa ke ta follow mva okay tsinyetsi hari bathi ngishisa kakhulu khulanya iguga strata siyarula tjola siyabushosha thina siyazikhona lewu amela bathi akake sofetse phela tsantsi le mama ake sofetse kati bafana balira yanga alo ke no le bafana ba go ukwela jo ba nkutlwele bathi sishisa kakhulu khula sayiguga strata siyarula tjola siyabushosha thina siyazikhona tjola siyabushosha thina siyazikhona chuma amabhodlela chwa skena ngomdanso kaMomphela 1 2 3 tha skena ngomdanso kaMomphela 1 2 3 tha yebhala sip padlang yebhala sip padlang I'm the G from Lasagna baba ke ntho tse mnati papa style ntja boy terms and conditions no practice mfana go auwa mfana awukhona akere jo amona ke lwana amona ka milo ke na style sa re ithabana ba banyana nya ka seo that's me sharp ya ka go tshwana me I'm the G from Lasagna baba no one I'm the G from Lasagna baba ke ntho tse mnati papa tsanyabiti bra ku bona motlholo tsanyabiti wena re tselela bathuba a tsa re etsa jwang bra wena o tla kenya beat ke o shapele hook if ha you bora hook o tla I delete pin once no amelela ka pudi ya strata no ke mo studio wena o mona o batla pudi ya strata we pudi ya irang pudi ya strata ke tsona le betha ka go tshwana le betha di flowing yana tse di so wa gerejo wena tsenya braka ai iriki ha ke mo studio no boy ya wa itse ha ona le nako o kene ra ho nna o scroll o check o mamele spine ya ke ta go stoka la itia ke tla checka ra la bona vele se ke o followile no braka dikise no bua se tswana le mona ne flow bua se tswana ya wena kuluvakazi wena wa uta se tswana ke motswana bra wena ngenzeni wena
Baba, Hawu mara style. thola wena ngizokuthola. Hawu mara ungasukuyenzi ungasukuyenzi video ngami style yabo soqabana. Ngeka X. angaya ngiyenza ivideo khululeka. Dumalama ba mo paneleng dumelang. Akhe papa le kae papa? Style. Lo. Mfana ka di ntshisila. A ngirekele veve braya ka da. O rekeleng. Ngirekele veve to. Ako go pipili. A o itse veve? Are veve. Hayi mfene, veve. Ha ke bolele ka mfene, ke bolela ka veve. Ya ka di veve boy. Mutho wangu etsanya veve mfana ke nyaka o ya studiong, rekele veve wena. Veve ke. Manje style A o utropa. itse veve? O nna kae kanti wena? Veve a se Nna mo bine ba. gatlhong. A se O boja nna ba. kae kanti? Ke bira ke re veve kana yang. Ke di shampopo di veve papa, sibiri. That's what I meant. Bojalo a ke pa. Ke mang yang work yo? Alo ya? Utropa nini? Angazi jo ngisacabanga ngazi ngitropile soon ngitrop khona enye ingoma engitropile no reply. Bakuze na ona gigi mo Botswana ne re. Ntate o re mo. Ha ona di gigi nyana mo Botswana. Ntwana ke na le gigi ka di 27 mo. Kae? A ke go itse jwa ise ke go kwa tshwana. Ka ta cheka flara ga go da. Bra wa di tsa di beat mos. Wa Wa tseba. beta jo. Era manu wa di beta. Ha o tswa ka laela ke go reka ticket re. Ya o tle mfana o to beta ka Setswana. Ke le bena. Lo yangwe kuba, ngalo yangwe ku. Uyenzeni ngani bro wami? Lo mfana lo labana ona labafana laba bafana tsiyang dibuka le bale bafana tsiyang dibuka le bale bafana. Tsiyang dibuka le bale yanu. Ho, bafana ba. Kopa follow back Bakuze now. Skamo Foster mfana, Skamo Foster ra u follow back. U tla u follow back yena, Skamo Foster bra. Ngikho. It's respect in our Ha mo o ka hopela ka bza ra u follow. Mona o ntsinga mo dilong man. O ka se hopele ka bza ra u follow bra yaka. Ha o ska ina dia. Mfeti ke expire mo utiwa no bua dilo tse go lo bua dilo tseo. U tlo mo follow mara bra yaka. Everyone who tlo tsena mo Bakuze ke hopela ng follow. Bakuze ke hopela. Go follow motho ka monka. Mana mo se wa kopa jo. It's a request ta ke re bra. Mara o tlo ba follow ka monka na. Yeah, then. Alright, Bakuze ke hopela ng follow. Style kana Ta go follow. motho ke motho ka batho wa itse style. Ke a ibialo bra ka ke a tshameka. Motho ke motho ka batho bra. Ga ke a itshameka. Bothata go gore style ke le kompo wa bona. O betha le pompo bra yaka. Wena ko ena o betang le kompo le shebe shita ke re bra. Ke di betha ka moka bra yaka. Ke Tupac, ke Jay-Z, ke Mambena, ke Maboris, ke Mabona. Beta za Tupac ka fo. Yo. Yeah. Okay, Eric ku bethela ka Zulu, ku bethela ka Tupac ka opele ka wa re ka eng ka Zulu. o batla ka English. Itaba make tshwere. Nka se opele ke tisi engwe e kotsi mfana mara nka se opele le yona mo. E kotsi tisi. Beta tamo. Bakuze ba ya. Ha ke so e record le o e recorda. Bete. Awa bafana, awa. Au khona hale bafana, au khona hale. Go bolele zuru le kompa ke. Ke braka ke tlo di betha ka moka. Reke ya le kompa e tla no. Reke ya le kompa e. Nka o Re betha jele hip hop then. Re beta ka hip hop. hip hop. Yeah. Okay. Awuthinge ukudlala. Hey, ngithukuthele nkanuno wabo nangosomnyama uyayihlokoloza isemgodini kanti uthini ngo pro better mind that tone P Daddy songathola ipiki emdidi
ngiyakubona umlomo wakho umanzi ubustabone ngizokubreak ivirginity usukela ulindelane mkhize kanti bowulindele awuthi ngikuthathe ngikufake through a dream uzovuka emotional ema-IC soon as label pulls back uzophenduka i-backpack tourist back home bro laid the foundations when I just renting your home you came off the net trying to play with the vets irespect ayithengiswa mfana omncane cut the checks nale 99 elimambula phezu kwama-beats while bro painted the streets every line was a sermon every bar was a feast he gave hope to ghetto 10 pain into pride heritage in heartbeat the rhyme won't die this is culture not TikTok don't compare to udelela my legend boy that is a suicide note better humble up quick before your wave can float I'm the rapper on wax I will dismantle your name Zulu in my bloodline I switch flows like a coats ngizokusika lo mlomo leave you stuck on the road hey diyabuya hip hop bomba mfethu hey diyabuya Angiyakuzwa style. diyabuya ngibetha kota mfana gore lona le ntsianya ngibetha kota mfana Bugsini. Yeah, dangerous. big pass pa unblockile musi ebraka ke betha kota yabona ke rapper bra ya ka ke rapper bra ya ngidlala Bugsini. Atabolela tshwere ke tsamaya. bye bye Kulu Sharp one. Guluva. good night Kuluva Good night, Stella. abantwana yami Bugsini. Hola. ya utlwela Bugsini Hola. Ba ga wa ke di dansanyana da. Isha. Eish na eish. Ke jo mo mo. Kana wala na talent a re itse re entse. Ajo ba fe tshitse dintshang. Yana ba fe phone agar 2%. Huh? Phone agar 2%. Shutting down. Ba ga wa di dansanyana da. Phone aga ti manyoro wa. Lanswar. Nge outsam. Shocking at the beat. Watiba, unique sound of Vanaga Watiba. Ah,